Asini roha madihamu dohot dame nasian debata ama dohot nasian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Oras madihita saluhuna. Masailas rohata di bagasan manogoton di hari na ibaruon hari na jinadikon ni debata dihita dilihon pertikian hari na tiur dohot lasni roha na gudang dihita bahain marpungu sude punguan ina hana na sa distrik sa Pulusia Bekasion. Mulu hubere kami sia jolo tung masai torop kita alai mulu wingok do udangan naung di padalan ditiki hari-hari nang salpu 5 halak do perwakilan sian tiap puri do tahe dam segudang-gudang na oido te ido ben na gabe torop somonon inarhanami pe alai jelayaki do hami gudang do peratong dongatan da subira te do tate namate gudang ima jadi tuk pedang bu hita marpungu di bagasan tikion unang gabe mengabati lasni rohata di namar kuala tahun hita di bagasan tikion alani amang do inang saluhutna na pungu di son kajaloma barita nauli hatani Tuhata nagabe ujahan ni pestata sadarion ima natar surat di Pesalmen bidu 22 memuka masian ayat 10 satu ayat 25. Pesalmen bidu 22 ayat 10 satu ayat 25 ujaha homatu hita tapai huti hutma di bagasar rohatabe. Sai dihaliangi aka horbo panguge doau jala torop do aka jonggi basan mangaleleau aka di pangangang bedo babana do pakau songon babiat panoro jala na patungoromon durus doau songon aek pasidik bedo sude holi-holiku ditangging songo patis na malala do ate-ateku di bagasan dagingku merus do gogokku songon ngar-ngar jala lohok do dilakku di langit-langit ni pamangakku jala tu orbuk ni hamatian di papodong ho au ai dihaliangi akabiyang doau luhutan ni aka parjahat do mangosongyau diturai do tangaku dohot totu habilanganau do sude holi-holiku martilla bedo yang go nasida mida au dibagi nasida do akau lusu madagu todung do nasida taringok tu baju-bajuku alai sayunan madau-dau yang goho ale Jehovah persigatungaku habogani ma mangurupiau sai palua ma hosakku sian podang sian sisilon ni biang hosakku na terpujung sai palua ma au sian baba ni babiat jala alusiau maradopon taduk ni aka horbo jalang sai jamita honokku maguarmu tu aka ha anggikku jala pujiokku maho di tonga-tonga ni huria na marluhuti puji ma Jehovah hamu ale aka na makabiari ibana sude pinopar ni si Jakob pasangapon ibana jala sude pinopar ni Israel menghormat ibana aidang lea rohana manang merbias-bias mida pardangolan ni nadangol jaladang ditabuni hon bohina maradepon ibana jala ditangi hodo angguk nai tu ibana ido yang gosahakna
Dihita saluhuna terlumuma diaka na tua-tua nami inahana husukun maju hamu di bagasan tikion. Sudah do hita tahe marsi tauno. Sudah. Gudang do. Gudang. Jadi saya meruturu do kasih tauno ni meruturu. Roro terus hati dan marnaso. Saya nasada ro nasada. Rosian ianakon Rosian parumain. Itu Rosian pahopu Rosian hobar jago. Itu Rosian donga sapumuan di gereja Rosian donga sapumuan marga persau tahun. Raga mati yang kasih tahun ini ati. Alai mulu mada buruh hita tu pamikirion na holan nasi tahun nama nadong di pertibion ra dang boy hita mardalan ya dang boy hita ra marpung saha tutikyo ala say di bagasan si tahun ini hita molo say di bagasan pikiran na dok-doki hita mangulu alai na taida do bahwa penderitaan bahwa si tahun ini memang iko bolusat tadui ikon aloot tadui jala ikon hamunak kurut tadui dan bui hita lari sian aka persoalan hidup jala dan bui tutup mata hita dia ka persoalan ini holani amang dohot inang hita na pungudison buhado hita mangida akasi tahun ini upaya maju secara contoh sederhana hita saluhna inang sudah do hita manada bunga mawar di ala ubere ngati berbaju narara ala warna raraon ya identik dengan bunga mawar ahado na boy daw tasya bunga mawar uli anggur na dengkat nai majoto hamuse simbol cinta irate simbol kasih sayang ahamuse jala gudang do halak alani ulini bunga mawaron ya gudang do halak apalagi sian horong perempuan yang sangat suka bunga mawar alai naso taida secara detail ternyata bunga mawar itu punya duri itu tahe punya duri adong dusugana jala tajong jala molo salah memutik kita bunga mawaron boido hona tersuga kita jala halak na melihat bunga mawar yang berduri mungkin dia akan menjadi tidak suka melihat bunga mawar alai amang do ina molo taida lakit bunga mawari dihukupi haulion naido dihukupi anggur naido dihukupi warna nararaido na menarik hitaido duri nai suga nai sehingga orang tetap suka kepada bunga mawar. Nah, nanay doon namin si taonot tadi pertibio peksoni do amang do ina. Si taonot do na ikon siya dupat tadi pertibio. Hidup bahen adong do anekdot nama dokon molo sorang dan ina puasa tangis. Kenapa dia menangis? Karena dia menangis karena akan menghadapi segala
pergumulan hidup ninna akasi tawon. Alai buasa mulu akan namo dingi, buasa senyum ibana mulu ngodi. Alanung ngabe selesai. Daung tahun nabe ka nasidi. Nah, mula mau kita musinaki namang do inang. Orang-orang yang melihat bunga mawar dari sisi negatifnya, alani adung sugana, dia tidak akan berani suka atau memegang bunga mawar. Jadang lu murohana tu bunga mawari. Begitulah gambaran-gambaran orang yang melihat dunia ini dari segi atau dari sisi penderitaan. Sehingga ketika dia menderita, sehingga mau roh kasih tahu noni, roh paruh kilo ni ujungnya adong mau na putus asa, adong mau na madele, adong mau na madate, adong mau gabe tertutup, adong mau na gabe hamusete. Marsak, marungut-ungut, stres, saat tu na bunuh diri. Gudang do tahete, kamang do inangate. Karena dia melihat dunia ini hanya penderitaan. Dan adong be bakrimon, dan adong be pengharapan. Ujungnya mereka mengambil jalan pintas. Ya. Alai dia kahalak na mangida bunga mawar, sian sisi bahwa bunga mawar itu indah, cantik, harum, menarik. Mereka akan melihat dunia ini walaupun ada penderitaan, tapi mereka tetap bersukacita dan selalu bersyukur kepada Tuhan. Ima hitana pungudison. Amin. Ini mulu marsi tahu kamu jala di dodon si tahu ni hamu radang dang ulu hamu rotusan hati. Alai ala na totong do hamu marlas ni roha tupe huboto adong do si tahu muna apalagi kainahan nade. Itu udok dora si tahu muna sa si tahu nami. Itu udok nak tius dia marsi tahu non alai marsi dok dohan nade. Godang do si tahu muna alai ala di dahamu si tahu noni diang sian suganai diang sian durinai alai bagaimana kita tetap bersyukur menjalani hidup bahain bui hitaro itu bagasan dikira alanima amang doho inang saruhuna nang ni bagasan trupukope nang pawono tu hita sidau pe nama nuraton jalan nama ketidakon aha naung dihilala ibanaon ibana pe ternyata dia tidak luput dari segala penderitaan. Ade. Jadi mulut aida si Daud sudidu kita mana da si Daud dohot akabarita nama sa tadi ngok si Daud sasitong nada ngadong benga hurang di si Daud di imana do huaso di mana do hamoraon di mana do pangkat jabatan wibawa iraja ibana do habukun ai gudang parangan ni mana gudang pasukan ni mana tahta jubah semua bergelimang di dalam kehidupan na alai rodo si tahun ini ro tu ibana marukil lo ibana marukil ya song nidok nakin di judul ni bidu 22 on parnia hapanainin jala bukan hanya sekedar pergumulan yang hanya tadukum majur pani holan masalah danak holan masalah keluarga masalah istri masalah suami masalah tetang bukan hanya persoalan itu alai si tahun naon di gobar honi mana nunga sampai gabe meru soli holiku ninna mana ya ala musuh ni mana ala aloni ibanai
songon babia panoro na saingangam bebenna naing manong pimana. Artinya jika dia lengah, seketika itu juga dia akan mati. Songon nauru kami nakin, adung du wasu di bana, adung du gugu, raja di bana, adung du harta di ibana. Labatanna jika persoalan-persoalan itu bisa diselesaikan dengan harta, ya bisa saja dia akan selesai. Jika persoalan itu bisa diselesaikan dengan uang, mungkin dia bisa membayarkannya. Jika persoalan itu bisa dibayarkan dengan kekuatan untuk melawan musuhnya itu, dia mungkin bisa akan memenangkannya. Mulu persoalan ibu dia menokkan di mana atas perintah, dia bisa memerintah karena dia seorang raja. Alai di hati dakon imana do bahwa si tahun ini masai posi, masai hasid, masai dok sahak donang tu holy ni mana merus ninna dia kasih tahun ini. Jalan mulut tapamanat hamu amang inang ya di ayat 10 ubuk doon songon berita nama satu si tahun ni Tuhan Yesus mertudu-tudu tu si tahun ni Tuhan Yesus ala tongon memang kita di minggu-minggu si tahun ni Tuhan Yesus nang dipapotoho tu kita rakit dia saplalui do dia sapulusiai ya di baginda sida do akaulusu madabu todung do nasida taringok tu baju-baju tu mulut taingok do berita di Tuhan Yesus ujutar silang imana ya dibuat akka sordawido baju-baju di Tuhan Yesus dungi di madabu todung mana sida manang membagi undi lahom membagi baju-baju Yesus si tahun deh. Nah pun begitulah penderitaan yang sangat berat yang dihadapi oleh Daud dan kita manusia. Alai naik ido tamusesen urut diterpukon amang do inang, ternyata orang yang diuji itulah orang yang memuji Tuhan. Halakna diuji do, halakna memuji de mata. Dan gabe talu ibana, dan gabe sumurut ibana, dan gabe putus asa ibadah, dan gabe madate ibana alania kasih tahu ni. Ala dihapursia ibana do, jala ala dihamuluhun ibana do, ubal gado de batasian akah si tahu ni. Idu bahen amang dohinang di haporsion ni hitahalak Kristepe ya ada orang bijak yang mengatakan orang Kristen itu tidak pernah berdoa ya Tuhan janganlah berikan persoalan yang besar kepadaku. Itu bukan orang Kristen dan halak naporsiai alai halak naporsia imamul martangiang ale Tuhan lehom maduau hagogoon lahom mengadopi nasaragamnya kah persoalan. Jadi jangan minta persoalan yang kecil kepada Tuhan, tapi mintalah kekuatan kepada Tuhan untuk menyelesaikan segala persoalan. Idona hidup kondisi Daud bahwa godang PAK si tahun nainakin dokon bahwa dia sudah di ujung tanduk kematian. Karena lawannya sudah mengepung mengelilingi dia. Dan seperti serigala yang sewaktu-waktu bisa menyergap dia dan memakan dia. Tapi dia tahu bahwa dia bersama-sama dengan Tuhan. Bahkan di detik-detik dia akan mati karena musuh-musuh.
Dihita saluhuna tayo dora epistel minggu nasal kuate. Siat pesalme dotong nama dok siat saya mengaranapi do matakua do pak kado siat dia doro. Jadi ada mau baras sautik sasitong namolo di hal Israel. Bagi Israel kuno, sumber kekuatan dewa-dewa yang mereka sembah itu berada di bukit-bukit yang besar. Ya, nang di kita hal patak pe jangan usung niati. Di Hauna Bulun, di Batu Nabalga, ya, saya tahap Porsedo adong semangok nih, semangok jokwi di siate. Itu. Ulu di sipata dia kasih tahu non. Dia kaparu kilon lau kita memilih tusi najulu nama tong anggone dambe dambe moloro si taonon dak tu dia tu be dak tu nama lo be ate ala nunga zaman ngatinggal be zaman hahulumoni nuai nga manguli kita di zaman haji urun dang ahatu bani si bolis bihita nunga gawe anak ini mata. Nah, gambaran apa yang disampaikan oleh Daud semangaranapi do mataku do paaka dulu dinna nomor labatan do yang mangdoinan ternyata dewa-dewa yang diam di bukit-bukit yang dianggap oleh orang-orang Israel kuno pada waktu itu adalah tempat tinggal para dewa-dewa yang kuat. Ternyata itu tidak sebanding dengan Tuhan Allah yang mengeluarkan mereka dari bangsa Israel. Tuhan Allah Ishak, Yakub, Tuhan Allah nenek moyang mereka yang senantiasa meramoti perdalaning Indonesia saharudi hati hai. Labatan nak bahwa dulu ki bagi nabalgai hau nabalgai dan sadiai mariparon hagogoon ni bata datuk iman luhon hagogoon dohot kuason ni bata turagam niya kanamasan itu ngatongan ni ngoluta. Itulah gambaran yang ingin disampaikan oleh Daud sebenarnya, bahwa sekalipun dia meminta pertolongan kepada orang-orang, kepada hal-hal di luar dirinya, satu akadolo ninna, bahwa karena mereka meyakini di situ adalah sumber kekuatan, ternyata itu tidak sebanding dengan apa yang Tuhan ingin sampaikan kepada orang-orang yang percaya kepada-Nya. Tu aka halak nama noba ibana, tu aka halak nama muji ibana. Ubal gadui sian aka nadi dologi, ubal gadui sian aka pikiran tai, ubal gadui sian aka sitong. Alanido di gobarhon ibana mamuse di ayat 20 tului di hati dakon imana ma sai jamita honokku magwar mutu aka haanggiku nama dok dang holat tu aka hangdina tu yarakonna tu pahopuna sudetu pinoparna hina balga ni huason ni mata namar mudu-muduhon ngolu ni bangsoi hati hai saha rodi dikyo nang tuhita pesaluna hamu akan tua-tua nami ikut jamita honom muna ikut jamita honom tado hina balkan ihwason di mata ngamar mudu-muduhon golumuna sian najolo satu dikyon saha rodi aka ari-ari namanya patada honom muna mai paboto honom muna de batado na mangaramoti nguluku tumpe di bagasan si taono nau songon ina tolak do kan tolak do sanggup ih udah ai halak na marsi taono do na makilala ubalga pangaramotun ni bata di nguluna itu tahe amin itu bani dokon di Jakobus do tahe dokon tahe mertua mahalak na
Pengujunan ala jalon nama tupal hamuluan nasian ni bata. Mertua mahalak nat manahan di pengujunan ala jalon nama tupal hamuluan. Berbahagialah orang yang tahan uji, karena mereka lah yang akan memperoleh mahkota kehidupan. Bukan orang yang mundur, bukan orang yang lari, bukan orang yang give up menyerah, tapi orang-orang yang tahan ujilah mereka yang akan menerima mahkota kehidupan. Sama seperti yang disampaikan oleh Daud kepada orang-orang, kepada semua makhluk, kepada semua bangsa, kepada semua keturunan, memuji Tuhan di atas segala berkat dan pertolongannya. Itulah yang menyertai kita hingga saat ini. Tu sude aka natinopana. Alani mamang do ina molutung hulukok kami natin halak na di bagasan ujian. Halak yang diuji dialah yang memuji Tuhan, karena dia sudah merasakan, dia sudah lulus, dia sudah menang. Bukan karena kekuatannya, bukan karena pikirannya, bukan karena hebatnya, tapi karena dia merasakan pertolongan Tuhan yang luar biasa di dalam hidupnya. Itulah pujian, itulah ibadah, itulah doa kita, itulah pengharapan orang-orang percaya yang meskipun dia hidup di dalam penderitaan, tapi dia tetap bersyukur kepada Tuhan. Di 2 Korintus 10 ayat 10 dokon aidana na tahu pajulohon dirina na niuzi ni Tuhan itu. Bukan orang-orang yang memuji diri, tapi orang-orang yang dipuji Tuhan. Merekalah orang-orang yang bertahan. Hita akan di bagasa tikion na selalu mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya. Na saya totong marpangusadea di bagasa Tuhani di pardalanan ningguluna aka halak nasi songonido na tahu di papuji-puji ibana dirina tu debata asa manahan ibana di ragamnya kasih tahun. Itulah ibadah yang harus kita lakukan, kesanakan. Apalagi di tahun 2020 nanti yang menghina mati. Tak taboto akan namasa tujuan nario. Asongon paroni sori mago kopiti, nanti datang tidak diundang, pergi tidak harus air. Ade, dang merbuah-buah ro jala, dang merbuah-buah tong lawate. Aso ino tuate, songkok do parronai. Alai tak taboto akan namasa. Gudangnya ke bencana, banjir, gempa, aka na hagoran, songon di pelumpang natwari sedati, ya, tak tahu tu sehari hari. Alai halak na pasahato diri na tu di bata, na setong marsigat tung tu di bata, saya peluang di bata doi sian ragam ni aka si tahunon do rodi aka pangujunan. Selamat madalai tahun baru mahita tahun 2020. Pos marohata jala pirma atau dimuna saya donganan ni batado kita sah itu dia kita mengalaka rasa ajal ni hasil amin makan Jehovah di bata manami di bagasan Yesus Kristus maulia ate mali Tuhan upasa hatami tuho di lehokolo partikian nauli di hami saluhuna. Kalau mobil Tuhan diaka nyanami punguan inahana nadong di distrik Sapulusia Bekasion nama kalason di bona ni tahun 2022 boy pacupang do pehami di bagasan hai pasong do las neroha tupe gudang aka arsak do akasi tahun naikon puluson nami alai pos do rohanami rakon ho Tuhan hamana ko manai jalabu hay madalan manatap tu aka ari-ari na mangikut di bagasa pakrimon na horo ni Tuhan na sun gugu
na tukpa doho kami siya dragamnya ka si taong ni doho aka persahitun doho aka rodi aka penguncunan narot tumulong nami asi maroha mali Tuhan koma na manggohil asin roha nami di bagasan tikyon di bagasan dami doho asin roha kami ya Tuhan marpu laho mamuji pasang pagwarmu di bagasan sadarion asi maroha mali Tuhan saya sama dosa nami di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin.